Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-12 ng petsa sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kitang mag-inop na naay sa sining udto. Samtang congratulations sa mga kaaksyon tang Milwaukee Bucks. Nakabawi sila sa Game 3 mga kaaksyon. While ang Game 4 mga kaaksyon on Wednesday or Thursday, Wednesday, last 9. Balik naman kita sa daan nga scheduled Milwaukee Bucks versus Phoenix Suns, no? Amo na siyang team ni Aksyon Oliver Pason. Nakatuwa na ang team standing mga kaaksyon. Ba marusadyaman ng mga kaaksyon tang nagpamati diri sa Aksyon no Radio Bacolod sa aton siling live coverage mga kasilingan kaina upod kay Aksyon Art Tayhopon kag Aksyon Boy Duran. Sinugid ay hano? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Webes gali. Thursday, last 9. Okay, hindi. Merkules. Merkules tuguro sa ila, no? Daw lihitos la adlaw yung sa aton mo. So, Wednesday, Thursday, last 9, ang Game 4. Mga kaaksyon sa tunga sang Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. Daw kadugay, no? Lunes, tapos Martes, Merkulis, Huwebes, bali tatlo pa kadlaw ang pahuway nila mga kaaksyon. Kag balik naman sa postahanay, sa hampanganay, no? Domingo galing Game 5 nila. Kung may ati mag Game 5 pagid ni sa Sunday mga kaaksyon. Sige, karon nga udto hatagan tayong talupangod ang mga report sa aton sini nga mga action reporters
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang aukslang kita sa sining mga inoras yara lang kita sa aton tag sa ka mga puluyan kun way kita sang kaladuan mas maayo nga magpabilin lang sa aton sining mga puluyan no hindi gid maglatagaw hindi gid kita magsalig sa aton sining palibot mga kaaksyon no kay yara lang si COVID-19 nagapasalipod kag nagakwa sang buylo kun magkabuylo ini sila padulong sa lawas ang tao ba kabudlay kung kaysa ay ho siling mo do okay pa pitik sintas daw hindi na mo ang sitwasyon no sige samtang nga nagpahunay-hunay nagpanyagang halos kalabanan kaming bala sa pagdala sa mga balita plus sa mga report sa aton siling mga action reporters sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapalabot ang pagpangamusta naton sa oriental side sang Negros Island mga kaaksyon kag sa bugos nga riyon sais. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang hawks lang kita sa sining mga inoras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa kinandan, ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson magasapol kuno sa PIMT angot sa pagtugot sa mga kabataan edad nga nagaedad 5 katuig pasaka nga makagwa na sa ila sining puluyan except lang sa mga mola kagiban pa nga ginalimitan ang mga kabataan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang no chip gin-lockdown matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 4 ka mga empleyado. Ato na hiyatagan igtalupangod karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center igabalita ni Aksyon R. Tayhupon. Pagwa sang 5 katuig nga mga kabataan padayon nga gina-discourage sang EOC bangod sang mataas sa gihapon nga infections rate sa Bacolod. Kag sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa mga preso sa custodial facility sa mga police station diri sa siyudad sa Bacolod magaserbe nga daw sardinas bangod sa kagutok na katama. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, duwa ka mga armas nga gingamit sa shootout sa Sipalay, ginapangita pasang kapulisan. Ay, biko kung na-recover tong isa ka 45 kag 9mm pistol, gali kay Wai, ginapangita pasang kapulisan tubtob sining mga inuraso. Ay, sos, Mariones. Dinanayadto ang duwa ka mga armas lutang sining mga nagkalamatay, no? Ato na hatagan igtalupangod karon dugay-dugay samtang gakatulog nga tawo ginbuno sa banwa sang Tubuso. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, 40 anyos nga amay sa syudad sang Himamaylan ginbuno patay.
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita sa outside sa aton sining syudad sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 51 anyos nga Iloyho na sapuan nga nagabitay nga wala na sang kabuhi sa sulod sang ilang puluyan sa syudad sang Escalante. Kaglima ka mga personal estado matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa kasong illegal gambling. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dirigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon tang nagapamati na sa sininga udto, sa mga transistor radio, may lang pagpamati kag sa mga Facebook page nga naka-tune in na sa aton sining Facebook Live. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers tabay Aksyon Radio Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang mga kaaksyon kaya rin ang resultaho sa Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw mga kaaksyon sa Lunes nga pagpangalagad July 12, 2021 sa unang draw sang Small Town Lottery, yari ang resulta. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 9 kag 10 liwat 9 and 10. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige makwantanay manamyaw kita sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto while nga nagchibog na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon nato, no? Sige, karon lang dugay-dugay ha. Ang mga mensahe ninyo nga ginpang text diri sa aton sining pagpangalagad. Dapat naka-like kag nag-share ang aton sining mga kaaksyon. Kay tirahon ta na karon dugay-dugaya. Ang mga mensahe ninyo, mahina ang kalaban, no? Samtang pamiyo-miyo kamo sa sining udto, kay ang iban sini nakachibog na, diri kita na sa aton sining mga kaaksyon nga nag-share sa aton sining programa. Daligid lang ha, kay ma-open ta diyan na sa aton sining account naman mga kaaksyon kag i-open ta ang Aksyon Radio Bacolod, no? Sige, daligid lang kay manamyaw tanay kun sa mga kaaksyon ta dira, no, nga nagpamati na sa sining udto, no? May lang pagpamati sa kay Homa Lumina, kay Angela Liarte gayon dato, Mama Janet, may lang pagpamati, no? John Diamante, Manjo Arnijo, kay Ninita Rizano, John Karel Arca, may lang pagpamati, Lailin Hamoles Ino, and Cristina Mermal Kiamco. May lang pag-monitor kag kay Fernie Española, John Vicente, Vicky Zamora Fuentes, and Brian Castro. May lang pag-monitor sa inyo, no? Ayos. Sige. Kay Vanessa Mayo, watching from United States of America. Ay, pretty ha. Si Vanessa Mayo. Thank you so much, Bane.
Kay H. Darling Macmores, hello lang kay Wing Wing. Congratulations sa bagong baby boy mo. Ay, pwerte. Halin sa kay H. Darling Macmores. Hello lang kuno kay Wing Wing. And si Alex Montesa, may lang pagpamati, advance happy birthday. To Papang Jody Alagdon. Papang muna ni siya. Barangay Pandanon DSB. Ayos. Thank you so much, Gid. No? Madam Virginia San Antonio Alpenda. Ga-monitor gihapon kami sa Celine Homes. Thank you, Gid. Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Manjo Arniho. Kag kay Atia Kim Eriman. May lang pag-monitora. Okay. Pamilya Marcilo sa Barangay Kudkod, San Carlos. Kag Pamilya Faborada. Tinto sang Barangay Kansalungon, Isabela. May lang pag-monitora. Okay. Christine Minies Villalobos, ara naman siya. Si Rochelle Folenso Susana, may lang pagpamate, ga-monitor dira sa Barangay Pandanon, DSB. Tamiyaw lang sa pamilya ko sa Bago, pamilya Susana sa Barangay Malingin. Ayos. Kay Jinky Dilagdon, ga-monitor, kag gatamyaw lang sang iyang mga family sa DSB. Ayan Kabatanya, may lang pagpamate, alin sa pamilyaya sa Sagay City, kag Bacolod City. Listening from Oxford City, UK. Ayan Kabatanya, may lang pag-monitor, no? And Liberty Benite Nobaldo, may lang pag-pamati, no? And sa kay Mr. George Gargasiran, good afternoon lang, no? Kagawa Dimbong Jo Campo, Ronnie Mananghaya, South of Saudi Arabia. Thank you, Gid, no? Ayos. Sige, kang sa iban pa naton nga mga taga-palamati, no? Okay, kay Elia o Iasor Magwad. Iliasor Magwad, may lang pagpamati sa New Jersey, no? New Jersey. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Ayos, sige, dali lang mga ka-aksyon, standbyan ay matagtapila ka mga commercials, then balikan ko lang kamo sa dili-gidamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions.
naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na nga oras, 12:07 na mga kaaksyon. Kadasig lang sang oras na ba? Pwede ba lang nga maghubid ang maedad na? Pwede gid. Kinanglan talang mag-DTX 500 capsule kita matagadlaw. Kayang DTX 500 capsule, amon isang protection with 1.3 million ORAC units sang antioxidants. Effective Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 na nga oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa 40 anyos nga may sa syudad sang Himawaylan. Kaluoy maniho, ginbuno, patay mga kaaksyon. Ibaloontang reports ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagapadayon tugtog karon ang manhunt operation batok diri kay Vicente Ambata 53 anyos matapos nga Vicente ano to? Vicente Ambata. Ambaka? Yes sir. Pila ni edad niya? 53 anyos. Taga din siya? Taga Libacao, Barangay Puro 4, Barangay Libacao. Amon siyang suspect, Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex. Amuni ang suspect nga padayon karon nga pangita sang mga kapulisan diri sa area sa nga Himamaylan na syudad sa nga Himamaylan. Ini matapos nga ginbuno Aksyon Rex ang ining si Roberto Cagayan. 40 anyos kaga residente sang amuman nga lugar. Actually ang insidente Aksyon Rex na tabo alas 9 pasado kagabi daraman sa area sang Libacao sa diin sa initial diri nga pagpangusisa ni Lieutenant Arturo Margallo ang Deputy Chief of Police ang Himamaylan City Police Station. Ining si Ambata Aksyon Rex aligar nakainom na daan sang nagpalapit sa grupo abi ni Ambata sa diin ang natabo diri Aksyon Rex kay komo inom na ining biktima nga si Cagayan. So kay that time galing si Ambata kagang iya sini nga grupo aron kilig tundalan ga inuman
And it just so happened nga pareho na bala Action Rex nga nakainom and diri na naglalisay pang duha. Pero dati may arrange lagi na kuha ng pagdumtay? Isa na sa ginpamangkotaman kagina kay Margalyo Action Rex din sa iya wala man isang dumaan nga dinumtanay ang duha. And it just so happened bala Action Rex basi kuno kung basi bala nga sa sugo sang kahulubgon bala Action Rex diri na natabo ang istorya nga wala dito naglalisay pa tugtog nga nagainit na Action Rex ining si Ambata kagya diri ginbuno ang biktima gamit ang double blade Action Rex. Ang natabo diri after nga ginbuno ni Ambata ining si Cagayan galayon nga nakapalagyo ining si Ambata kagya ining si Cagayan ang gilayon nga gindala sa Governor Valeriano Gatuslao Memorial Hospital diri sa siyudad siya nga Himamaylan pero gin-deklarar ini nga dead on arrival paagi diri kay Dr. Jezreel Gonzales. Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Lieutenant Margalyo. Hindi na po ang ato ni suspect kagang iya nga mga barkada or mga friends niya nagainom. So nasabot man yung biktima na nakainom-inoman kag nag-istorya sila dali. Kag during sa ilang pag-istoryanay may argument nga tabo or lalisay. Sa paglalisay sina, way man ka prepararang biktima bilangin na buno ni sa aton nga suspect. Kaga naigo ini nga atong biktima sa wala nga bahin sa dughan. Kaga sa ina nga sa ina nga igo unfortunately gindala sa ospital pero gin-declared siya dead on arrival ni Dr. Jezreel Gonzales ang attending physician. Aksyon na Rex kapahin gid lamang inisang pahayag ni Lieutenant Pilatugan niyang iya pilasto? Ang pilas niya solo pero sa wala nga bahin sa iya sininga dughan. Aksyon na Rex malapit sa kurasyon ni Omni Action Rex pero ang bangkay sang biktima iga paidalom sa post-mortem examination karon sa hapon kag ang bangkay sini ang hambiang naman sa karon Aksyon na Rex sa isa ka o kung sa Espedes Funeral Parlor Action na Rex diri man sa siyudad sang Himamaylan. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba kay Sir Gary Amarilla dira sa Barangay Takuling may lang pagpamati Sir Gary Amarilla kay Ma'am Amarilla no may lang pagpamati kag sa bugos nga grupo dira nga naga-monitor sa area sang Barangay Takuling. Santon Placer Balsop mga kaaksyon ang habon nga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:15 na nga oras sa iluhantang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagwa sang 5 ka tuig nga mga kabataan padayon pa gina-discourage. So sang Emergency Operation Center, apisar nga ti ang Malacanang nagpabutyag nga pwede nagagwa-guwa ang kabataan basta may limitasyon lang, hindi makasulod sa mall, kagiban pa nga mga kalantuan nga lugar, no? Bangod sa mataas kuno nga kaso sa infection rate diri sa Bacolod sa Giapon, no? Ambot na ni paano ni mapungga ni kay sining sang gobyerno nasyonal ya pwede na pero ti dring lokal ati gayo lang sila siguro
Yaring kaunta sa report ni Aksyon Art ihopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Rex sa mga recommendation sa mga doktor na miyembro sa Emergency Operation Center sa rin para iya sa siring mga doktor na members ng EOC hindi pa tiempo para sa mga 5 years old nga magkabataan nga magginawa since ang infection rate diri sa Bacolod mataas sa gihapon kag ang cases sa Rex nagapabilin nga medyo mataas pa suno iya sa kay City Administrator M.A. Although nati ang Valentine's ring diri after sa okon pag-abot sa July 16 okay sumong ang GCQ kita kag siling niya kung magbalik kita in GCQ kag maglubo pagid ang infection rate sa Bacolod hopefully ini basi kung matigayon na kung matugutan na based man sa mga sa meeting nga patigayon nila. So next, but for now, silang diri ni City Ada Imang, silang niya budlay pa niya. Bisan pa man ti outdoor lamang magkatuan sa kabataan, pero pareho pala sa una silang niya ang pag-eskwela nga sa kabataan na sakripisyo ta sulod sa isa katuig wala man face to face o ay gimagawa bangod nga liang mo natin proteksyonan ang mga kabataan. Siling nga iniya isa ka recommendation na ginatag sa mga doktor that is why padayon man sila nga nag-aapilar angot siling sa mga ginikanan. Nag-expect siya may ara sa ipagawa sa Mayor Ping na executive order angot sini since nga why pagid man actually sila sang ang regulation ang ginpagawa sa national based sa resolution gasaligman sila sa lokal mong national to depende kung sa lokal man gyapon. Correct. Ang national, sila sa national, although sa resolution number 125, pwede makagawa, pero sila nga depende ina sa assessment sa lokal. Gani? Kaya sila ni Ma'am M.A. sila nga pag-meeting namon, hindi niya kaya ako niya recommendation, kundi ang mga doktor ang ginpamangkot, Axolex, kag ang mga member para ibanda sa EOC, kag mo na ang nila nga recommendation. Gina-discourage, gid sila nga ang tugutan talaga anay, nga pwede rin magagawa subong ang mga 16 or ang 18 years old raw mga inang hindi pagid tama kahubin. Para at least maka-insindi ba sa ginatawag na health protocol, kag jutay lang sila nga pasensya kay tingnan namin nga lang indikasyon diri sa Bacolod because 16 pilang edad nga pwede ka go action art kung sa ilabing? Ang sa ila ti ara sa 18 pasaka pwede na action next. Pero kung mag 5 to 18 daw lang alang pa. Kung pwede hindi lang gidalay magwa. Kay sila nga kabudlay gid nga inang kabataan ti siyempre bisan nambal mo action next ara sa park. Pero hindi mo maibitar bala kung magdamo nagradto sa park karon kagwaay man sang pabudlay may regulate na magkabataan mo. Dito katsindi niya sa mga health protocol. Ilagi na ibital diri nga ti mabudlay nga sa sahi pa sa mga doktor nga ang taas ang infection bala nga makalalaton na mga variants ang COVID ti mas mayo nga safe ang kabataan. Ano kaya mo man gyapon bisan didto sa ilang mga lugar gaguluwa man sila? Bagay, dugay naman na biyota. Ang kulang na lang ang guwa sa karsada kag pagadto sa park mo. Pero kaya kung sa Ugsaran, kaglapit sila balay, gaguluwa na yung mga kabataan. Ano, yung dagdag sa... Kag hindi na maguntak, polis nga nakasaway. Oo, mo sa mga purok. Iyawan, kaya may ugtas sa kabataan. Kaya yung reason, kaya rin na kami sa Ugsaran namon. Correct. Pag agis ang polis, dahil niya ko yung pad, di man, kaginabi sa mga kabataan naman. Pero ang ginalikawan diri guro nga mas may kung sa usaran mo lang sa nagsiway mo lang niya sang nagalalagaw nga nagalalabay nga ma-expose ka sa mga nag-obrabi alin sa opisina nga include sa may mga cases daw ay may guro problema pero tiyan mo na ang recommendation naging himo sa taga EOC. Na isa diri si ulan kay sila
sa 16 ka-expect na kami may first delivery na sa AstraZeneca gin-order sa Bacolod, sila nga mas mayo ini at least amo na ning tiempo na mapanasig pag yun ang inoculation, hopefully kung magtaas na ang ating vaccination rate, amo na nagurong tiempo timing mo na sa ulidi para na nga pasensya sa linya sa publiko kag malampuasan tagi din itanan. Meron parayag City Administrator kag at the same time Executive Director sang EOC nga si Ma'am Emang. Ang decision sa EOC is we stick to 15 years old lang, anay. 15 years old and above lang pwede makagwa. Until further evaluation, kung ma-downgrade kita sa 16 or kay as of now TGCQ pa kita, kung manaog ang aton cases, but right now since tagas pagyapon ang cases we decided nga hindi lang anay in consultation with the doctors man no, kag sa medical community, take lang tanay sa 15 years old. Probably si Mayor will come out with an executive order. Padayon kita apelar sa aton nga mga pumuluyo for their patients kag cooperation kag discipline. We continue to observe the minimum health protocols, and at the same time due tayo na lang gig pasensya no, ang iba nagadali nga wala na sang mask, hindi na magamit sang mask, tugtan ang kabataan magwa, you know. So for the parents, we have to remember nga ang kabataan nato wala tagani ginapa-eskwela, wala tagani ginapakanto, which is supposedly ang pagkanto na sa eskwela mo ang pinaka-importante nga aspeto tani sa life sa aton kabataan, but then they were deprived for one school year nga nag-online classes sila precisely because we want to protect them and protect the other members of the family. Pero sa mga palayagan ni Ma'am ang stand corrected 15 gali pwede 15. 15 mayo tatlo. Ay atat-atat na pwede nagawa, pero amo lang problema no, kita lang guys sa aton sino nga makabataan gani kasi ginikanan ta responsible lang ta. Ay na kasong hindi makagwang kabataan ta, kung makagwa da lang sa gwa sa aton nga puluyan sulod naman dayon pero sila magwagid kang maglatagaw ba mano gidabing kabataan ta. Ano ginadali? Ang isa na da nga magastuhan pang ginikanan. Ati kung sa park doon pangginman sa nagabaligya na kinagako na. Hindi ko madala mo sila magsulod na sa, for example, sa downtown may maingos ginaya mo. Ati mo lang lain da. Ati yung pagkiro kong tugutan is na masulod sa mall ito. Correct hindi. Galing kayo sa mall hindi pa pwede mo. Galing karon si na direct siya wala mo na iya. Amo. Lagi ba taste dito kung nasilong pwede na kung blandad galakat. Ay, hindi sige po makagwa. Ay, okay, ay pa sa labot kili 50 mo. Ay pa. Wala talang totoo tayo diya. Taway na lang yun wala ni COVID Pero na lang natunta ko na napagin ang mga latest instruction kag mga ipagwa. Isa na mapagwas Mayor Bing ko nun Ay pa. Ginadrop pa nila. Basi kung ulaton pa niya, basi yung pizza 15 kaya iti pag kakalabanan kabay kung may changes ang quarantine status every 15th day na mo. Pero nakapagwa ng national about sine? Ang resolution? Ang unang to resolution na Solex, galing kita sa resolution naging butang nila to, it depends upon the local LGU. Gani man. Hindi ang LGU kung gintampal Manila sa LGU, yan nagpagwa sila sang resolution tapos itampal Manila sa LGU. Sama na ang LGU, masilingan hindi kami masugot kundi kaluluwa yung mga LGU. Tatat na mga ginikalan yung pagbuwas ang kabataan. Ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon ni Aksyon at tayo po na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:25 na nga oras. Katuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Mapakapitolyo tanay, no? Ini may kang tanan sa palayag ni Go Blackson, magasapol ini sa PIMT angot sa pagtugot sa mga kabataan nagaedad 5 katuig pasaka nga makalagaw, no?
Aryo, kay magasapol pa sa PIM ting gobernador tas ang probinsya, parte sini, no? Kag not chip, gin-lockdown, matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 4 ka mga empleyado. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hidavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, natalana pang istorya si Governor Bong Lacson sa mga miyembro pang Provincial Incident Management Team ko na PIM tiago itong hambalan ang ining damlag lang order asang National Interagency Task Force ang pwede na nga tugutan nga magkagwa akong magkalagaw sa mga selected nga mga areas ang kabataan edad 5 katuig pasaka sa mga lugar nga napinalon sa MGCQ kag GCQ parehas ang Negros Occidental. Isa diri sang pagdesisyonan suro kay Lacson kung wala pwede nila ma-implement ini action rec sa mga ginpili lamang nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Hindi man malipod action rec nga bayara gyapon ya banwa or syudad nga damo-damo sige apon sang kaso sang COVID-19. So, way pagaling action rec sang petsa diri palayag ni Governor Bong Lacson kung sa rawin isa maga-meeting botselingon nga YP action rec sa sang order diri sa Negros Occidental nga pwede na. Okay, ang nasyonal nato nga gobyerno nagasiling man nga ara ginatugyan nila action rex mo sa LGU ang prerogative nga sundon ang recommendation sa isa ning IATF sa pagtugot sa 5 katuig pasaka nga mga kabataan sa paglagaw. Aton tariya. Samtang wagapon ka puas-puas ang kaso sang COVID-19 sa bilang ka mga departamento kung division. Ganiman. Sa may Kapitolyo Provincial, kaya may isa naman day action rex ka talatapan opisina ang inpaidalom sa lockdown. Numaning opisina sang Negros Occidental Comprehensive Health Care programa kon no-chip. Nagligad nga Sabado may ara action rex sang duha ka mga empleyado assigned nagpositive. Pag ka Domingo ginpang swab ang mga naka-close contact sa ning duha ka mga empleyado. By the way, ang isa sa duha action rex nga nagpositive nagbatsag sang kabudlay sa isa nga pagginawa. Una ini siya gin quarantine diri sa isa ka hotel diri sa may downtown area Pladaho sa may kilid sang Old City Hall. Nagreklamo siya nga daw hindi tanto sa kamakaginhawa. Nagkulang oxygen sa lawas siya. Kabangdaran nga dito siya gin silo sa area sang Valladolid quarantine. Gintingwaan nga mabuligan kagasubong nag-amat-amat naman balik sa normal ang iya sa action rex nga pamatyagan. O kahapon na sa refer dito sa Banwa sa Valladolid. Ang isa action rex ara dira nabilin sa hotel downtown area kag ang resulta sa mga gin swab sa mga close contact sa ning una nga duha nga nagpositive. Subong nga adlaw action rex gabuwa may 3 naman nga nagpositibo. So botselingon 5 gid ka mga empleyado sa no-chip positive sa COVID-19 kabandaran subong lockdown aning talatapan then paidalom kag inatalana karon posible sa hapon disinfection pagsige-sige ning ila sa ning contact tracing. Bung adlaw QR codes nga implementation diri sa Negros Occidental why pa naman nagsudrex di formal nga nagumpisa gid kay kuhaan pa rin isang listahan no, sa provincial government at mga local government units sa LGUs sa ngalan sa mga fully vaccinated. Paling matabo siri nga mag-issue sang QR coded ID ang provincial government. Ang una gid nga isuhan siri number 1 si Governor Bong Lacson. Ang ikaduha ang mga provincial board members.
amo nang unang i-upload Aksyon Rex sa ilang sa dingalan, fully vaccinated. Dason ipadalan sa request ang mga local government units, mga ang provincial government sang soft copy sang vaccination record nila kag i-upload man Aksyon Rex. No? Ari si Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator. Sorry. I already got in touch with Dr. Ernel Tumimbang because we will now start issuing QR codes, no? IDs sa mga naka-fully vaccinate. So, we start with those vaccinated with Barangay Capitolio. Governor Bong Lacson will be the first person to be issued a QR coded ID, no, because he's already fully vaccinated. And then, of course, the rest of the board members na nakapavaccinate naman will also follow. And then, once matapos na naman uploadin ng aton ng mga Barangay Capitolio, we will request all our LGUs to give us soft copies of their vaccination records, no? So that ang vaccinees na naka-fully vaccinated na, ma-upload ba nato ng ilang names and ng ilang details so that they will also have a QR code from the province of Negros Occidental. Ang kapalaman sa palayag ni Atty. Diaz, talagang kay ari ko nga report rin sa may kuwas ng Kapitolyo, ho? Oo. Ay ginuwa di mga tao sa kuano sa area sang Ayala Mall, kami naglapay dari nga sa lakyan Aksyon Rex daw Fortuner to mga gwardiya nagluwa pa di, ho? Oo. Grabe nga so sang iya sa ding tambutso, no? Di ba kung white yung kapatsinso will na? Hindi, lain ka dyan. Pinasahi Aksyon Rex nga so, isin double-double, gibila naglikop des dala, no? Ay. Nasig vlog. Fortuner, daw mo amos yung salakyan mo, no? Sa una Una ito, ito na Australier. Hindi kinuha mga tao sa bong di Aksyon Rex, so, dito sa may area sang dalan, Gatuslaw na dito. Sa may Gatuslaw area. Ating alala ng mga tao di kay dasig ang dalaga ni Aksyon Rex, kag grabe kita ng aso. Kaya gani, kita din lapot pa sa aso, ho? Ay, po kita ng aso sa dalan. Tinano to? Siguro may may nagkalayo sa sulod sa salakyan niya, no, prestada. Tindi, sigid lagan niya? Sa nasig dalagan niya, punta ito sa area sang sakop sa Barangay 4 na. Dito sa pagkanto sa Barangay 4, sa may Kadiwa Center? Nagdiretso sa Aksyon Rex mo. Katuan pa tani sa mga guard rin sa tubang sang mall. Yung dasig dalagan niya. Abot lang kung ano prestada, automasig lang nga. Punta, siguro pa siya nagpunto mo sa siguro sa Idiab lang naman itong grabing aso yasa din nga sa lakyan isa din di kaya kinantan nga aso race mo liko pwede ako grabe daw panganod mo bang disang lapot pa taga lagi matari tas kilid disang dalam niya report anyway nga report ikan dari sa mga Kapitolyo Provincial dugan sa mga balita karon plus tarta dapat po gawas ang pila sa mga ginpalayagman dari si Governor Lacson si Atty. Refrando Diaz gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon malo ni Rufaya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio una sa tamang balita una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kay Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Perti, natingalas lang kuno nga perting puog sang asong naglabay gikan sa isa ka salakyan going to Barangay 4 or Barangay 5, no? Basi kung wipe lang to kabugabla sang asong iyang tambutso nga nagdamol. Ay, perti. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 nga oras, daligid lang sa mga kaaksyon ta, dali lang aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kag aksyon Roger Gotib. May si anay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C, kinanglan talang tumarta.
balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:38 ang aton oras daw kakuan kita sa tiyempo ta pigado gid daligid lang Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Brian Mordena, si Aksyon Roger Gotibiara pa sa syudad sang Cadiz aton hibaloon karon dugay-dugay sa aton sining pagpanumbalik mga kaaksyon diri sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay tirahon ta ni anay ho. Sa mga kaaksyon ta, kay Barrio Garay, may lang pag-monitor Barrio Garay. Dara sa Barangay DSB, Barangay Pandanon DSB, no? Maria Ko, may lang pag-pamati dara sa Barangay Alihis. Thank you so much, good Maria Ko. And Idi Laos, kag Nanay Isabel sa Cantong, Victorias, good PM lang. Jocelyn Libon, Dispoho, may lang pagpamati. Kay Len Cantong, kay John Resisio, and Ariel Kabatak, kag Paritotoy Lachika, Archim Kabatak, kag Arjanel Kabatak from Ariel Kabatak sang La Carlota. No? Richard Malayang, may lang pagpamati sa Barangay Hagimit, La Carlota, halin sa kay Richard Malayang, no? Okay. Great ko lang akon kumpare nga si Boy Jolingo kag Riboy Alunan kag akon hinablos nga si Taboy Derla halin sa kay Noel Amar, no? Si Viola naligo. Anong naligo man? Friend nga sila ni Viola naligo and John Eras dira sa Barangay Panokoy. Anong naligo man? Noel Amar, diog ta-check sang imo sining panamyaw, no? Okay, Mr. Milili Oligo, tamyaw lang si Vanessa Mayo, si Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa. Mawi, Gavilan Selga. Ayo. Kay Mawi Gavilan Selga. Thank you so much, sir. Salamat gid. And okay, kay Mawi sige, pamati sa Kabangkalan si Mawi Selga, no? May lang pag-monitor. Giselle Andoon, may lang pag-pamati. Tomas Brunyola, salamat gid. Christopher Corsiga Masmela, may lang pag-monitor. Lisa Montecastro, Eric Rojo Asiado, no? May lang pag-pamati sa Quezon City, Manila. Tamyaw lang taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia, no? Ayos, salamat gid Eric Rojo or Eric Rojo Asiado. Kay OTTG, Idi Recafort, may lang pagpamati, Idi Recafort sa sining hapon. Likewise, sa kay Gian Resisio, salamat man kay Barrio Gare, Slingya, tamyaw lang si Jennifer Sumanga, kag Ponsiano, kag sa anak nila nga si Mael. Ayos, dagang salamat gid Barrio Gare. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon, sanbayan ay, manumbalik lang kita, dugay-dugay lang diri sa aton sining pagpangalagad. Standby, palihog. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan,
ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:54. This time check is brought to you by Buhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:56 sa aton oras. Sige, daligid lang kay kantuantang mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Brian Morden. May duha ka armas nga gingamit sa shootout sa syudad sang Sipalay, ginapangita pa sang kapulisan kagakatulog nga tao ginbuno sa banwa sang Tuboso. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye sining balita, Aksyon Brian. Aksyon Rex ka misteryoso ning natabo dito sa syudad sang Sipalay nga Lupanganay kay may nagkalamatay kag nagkalapilasan pero wala armas. Aksyon Rex. Wa ito sang armas nga nakuhang kapulisan gali, Aksyon Brian? Wa ay Aksyon Rex, tiyan mo nambang nila tingalas ka kung di nagkanto. Ay, basi naglakat tong armas to pagwa to, may tiil to? Misteryoso, ganito ka miraculo, Blau. Oo. Abi ko ganin na-recover ng duha ka armas mo, kay ang hambal to ni Aksyon Alvin to sa report siya doon na-recover na to gapon? Wa ay Aksyon Rex. Ay, oy gali? Oo, wa ay. Di amo na ganyan pa nila, may nagtululuwat tong nagkalamatay. Tapos ang igo sang duha Aksyon Rex, parehos pa, nagpulo-pulo ang igo nila nga duha. Tagpulo-pulo. Gita isa ka magasin gito gali ya. Ubos-ubos, Aksyon Rex. Amo pa nang gusto na investigahan kung ang armas to
nagkalaubos itong bala sa to. Kaya di mostly sa 45, ito 8 mala ng unod kung isipon din mo. Gani. Ito kung extended ka 15 Aba si improvised magazine Action Rex. May ara guro na mo. Sabi private sinig kay hindi man ta mahilig sa armas. Sunod dire sa kay Police Major James Latayon, posible nga ginkuha sa mga kaupdanan ang mga armas. Pero tiyan mo na ginatun-an nila kung ano ang posibleng kaso at tubangon sa mga ini kung mapamatunan nga may nagpudyot ka nagtago sa sining armas Action Rex. Kuha nini mo 9mm kag 45, kalibre 45 ang armas sining duha nga sanday Gary Labrador kag Fernando Silanga. Ining si Fernando Silanga taga Bikutan, ining si Gary Labrador taga Baaw. So gito man ko taliwag si Latayon kung ano git ang pinaka mga motibo diri at ang makuha nilang dito statements ang mga tao ginsaway ni Silanga si Labrador man nga nag-aras sa bidyukihan kag amo na to nagpiniruhay na sila kag kung ano pa nga mga madalom nga motibo tinaway pagin may nakuha sanday Latayon Action Rex kung may mga tima-tima na ni sila nga duha daan abi, no? Ina-check man nila kung may ara man ang tubangon niya kaso diri atong boss nila na nagdadala dito sa ila sa Campo Quino Bay Resort sa Barangay 4 sa syudad sang Sipalay. Sa pagtiniruhay sa duwa sing boss nila ya way gito ya labot Action Rex kay ti ila piya tiniruhay mo. Pero asto sa pagdala niya sa mga tao dito, gina-check pa sang kapulisan kung ano abing kaso nga posible abi kay nga may mga armas ato sila kag ang nagkaladula ang armas kag kanila may mga dokumento nga ginoyatan ang mga armas nga ini o kung wala Action Rex. So why pagitman sila sang pasakaan sang kaso diri kay ang magtimba nga bahin say patay sa natabo ini nasambit nga insidente. Nakakamo nga suspects for ang kaso close na. Kaya pati ko sila patay ka duwa, sir. Taon naman sa sunod. Okay. And sir, ang motibo, ako lang ito, sir, sa may bisikihan or may lalong motibo ka doon, sir? Ang mga tanong ito, kung malaki na nagugdaran. Pagkatis ko lang isa dalalis-lali, sir, no? Kung mga ito. Oo, sir. Ano itong ilalisa lang naman? Oo. Pero gusto ko ito. Ang mga pero sir, ano sir, inang ano diman ilang armas sila sa mga dokumento ato isa-isa. Hindi pa tama ba ang wala ko. Wala ka na kung mga armas. Imposible man naman tiniruhay puro armas, no? Pero sir, dito na binibistigahan silang armas sila sa sir. Ang ilang boss o ang sitwasyon. Sir, sinong ginapahitaan sa bunsang armas, sir? Sinong ginapahitaan sa bunsang armas, sir? Hindi, imagine mo, may nagkalamatay pero wala armas nga na kitaan. Although nga, according sa report, nag-druhay sila nga 2% ilang ilang armas na ako na pasiraw. Kanyang posible, sa mga group nila. Itong po nila, sir, anong pwede nga case sila, sir, sa silang mga armas sa Gintago? Nagkaroon sa mga unang taon ka pa sila, ito ka Action Rex sa mga paglaro ni Latayon na wala sila yung nakarecover ni isa ka armas.
sa magtimbang nga bahin Action Rex, no? So, base may maka-unin sila o nga sitwasyon, yan mo na ginabigtigahan karon sa Sipalay TNP. Makaroon ko rin po Action Rex, ining magpamilya na nagkatulog pa ng isa binuno dira sa area sa Toboso. Hindi ko pa makontakin na nila sining hepe, although may mga initials diri sa bladder entry nila, pero check naton kung mag-ano, ini sila may pariho apelyedo, ining biktima kag suspect ka. Pan sa po, Action Brian mo din nag-report una sa Balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta life extension na vital Tapos ang balita ni Aksyon Brian Morden sa iluhantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, mga preso sa custodial facility sang police station sa syudad sa Bacolod magaserbing nga daw sardinas bangod sa kagutok. Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sabi si Pio Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Peregrino Cantong, pili kalandra sa ipadala ko ang sardinas, pasaba, ligo, 555 o kung Victorias. Sardines, Aksyon Rex. Di nang nanamihan mo na klase isang tinapa, no? Para ang tinapa ang ipadala ko sa imo nga 4 kabilog, no? Ay ang subong ang sitwasyon sa mga ginatawag naton nga person deprived of liberty o kon mga PDL, in short mga pre-sob na sa custodial facilities ang aton diri pulo ka mga police station, lulinghod lang sa tinapa Action Rex ay masyado nakagutok ang masyado puno ang ila sining mga custodial facilities Action Rex. Isa-isa gid kay na naging tawgan sa Action Radio ang mga hepe sa napulo ka police station diri sa syudad sa Bacolod kag nagapanguna diri ang top 5 sa pulo nga may pinakadamo nga PDL Action Rex diri sa syudad sa Bacolod. Ang number 1 gid ang police station number 2 may 68 ka mga priso Action Rex. Ang station number 1 59 ang ilang priso Action Rex. Station number 4 ikatatlo may 38 ka mga priso. Isundan sang top 4 ang police station number 8 nga may 34 kag ang top 5 amo ini ang police station number 7 nga may 31 ka mga priso Action Rex. Di aminado ang ining mga hepe sa napulo ka mga police station, especialmente ining top 5 nga dako gid ang ila nanging problema tungod sa kagutok na sa ila sini nga mga custodial facilities. Ibay nga ni Action Rex ka mga hepe na doon nagakuanan gani nagahimo na sa pamaagi ginasakripisyo nila kagulingon nila para nga mapagwa lang ibay nga priso sa sagwa kag makapahuway-huway para hindi magginutok. Di ko narasa gwa ang priso sa Rex kinapusasan nila na para nga hindi makapalagyo, para nga hindi lang gid maginutok ang aton nga mga priso kaya wala labot sa
pandemic ka COVID-19 Action Rex ang uri pasang sini mga police station nga base kon dapo-dapo bla mga baratian katulad sang high blood kag ining tuberculosis o kung baratian nga TB Action Rex. Isiling ni Police Lieutenant Colonel Lester Yad ang Operation Chief sa BCPO nga sa kada bulan nga tagduwa lang ka police station ang makapadala sa siling priso sa BGMP kay ang BGMP hindi man magbaton sang mga PDL sa aton nga mga police station kay ang ilawori amo man ang ikaayong lawas sang mga priso nga ara na nadaan dira sa mga Bureau of Jail Management and Phenology dire sa syudad sa Bacolod. Siling ni Police Lieutenant Colonel Yad nagpadala na sila sa ikaduwa nga sulat sa Pro 6 address sa Police Regional Office 6 Operation Division nga nagapangabay nga dapat simpo na gidban siguro nga pong kuan na ini sang BGMP kag sang Pro 6 ang ining problema sa kadamuon kag paginutok sa mga priso diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Police Lieutenant Colonel Yada sa exclusive interview sa Aksyon Radio. Ginresa na namon sa amon mga weekly meeting, Red. Nagpadala na kita sang letter dito sa region na maistorya sila tani sa regional office ng BGMP. Kasi ang patakaran sa BGMP sa Subong, duwa lang ka priso ang iakomoda nila taga station per month. Hindi gibla ma-top up ang aton nga mga PDL. Kasi sa isa ka semana nga daan, tag-5, tag-10 ang iba nga dinakpan. For the meantime, hindi taman maano ang BGMP diri sa aton. Kasi gapalo man sila sang directive aling sa regional office. So amo itong ginhimo naton nga daw tikang lang gin-request natin ng regional office man sang PNP to make representation sa regional office man sang BGMP para ma-consider nila ang aton nga sitwasyon. Patuloy ginattach natin to ang weekly nga status sa mga detention facilities natin to include ang dimensions ng aton nga detention facility para sila mismo ma-picture out nila kung ano kagutok ang aton nga mga detention facility diri sa Bacolod. Aksurex si Police Lieutenant Colonel Lester Yad ang Operation Chief sa BCP. Ako sumahon Aksurex from 1 to 10, 328 ang ila sining mga priso kabilugan diri sa syudad sa Bacolod. Basi ang imo partner tong idol mo bla baka bulig po ito palapos sa Pro 6 Sa din? Sa Pro 6 Oo. mapalapos sa Pro 6 sa BGMP Regional Office 6 naman ang concern di sa mga police station sa Negros kag sa Bacolod nga daw tinapang mga priso dire daw wala na sa remitan sa bahin sa BGMP kay ang BGMP hindi pa magbaton kaya nakurbaan sila base kung may COVID ang priso nga remit sa BGMP Action. Kasi sa idol mo makabulig to ko kapapalapot sa Police Regional Office. Tigaling din tanay pamutang man? Iagi sa gusto proseso, guro. Oo, ko niyagi sa proseso, depende na sa korte naman. Hindi, ang korte wala problema rin. Kay Axorex, kay actually, ang korte ganun may harap na ganibay nga commitment order ka nag-standby mong. Ang sa BGMP, Ang BGMP mong problema, kaya hindi sila pagbaton, bisa may order ang korte. Kasi ang concern man natin, kayong lawas sa iba mo lang nga priso, Oo. Hindi pa siguro nga, basi ko lang silo nga priso, station number 10 na nimbawa. Basi may COVID-19, Black Sorex, kung di ba, lockdown naman itong iban. Anong process sinalin sa BCP o mapa-BGMP diri sa Bacolod kag sa Tacolingda? Oo, muna tayong prosesos na. Kaya kinunta sa BGMP, ila pagbatong sa PDL sa mga police station. Kaya, amo na problema nila. Kaya basi kung basi may COVID-19, priso, kung problema naman sa BGMP, isipa Blacksorex nga sakripisyo na sa mga police station ato sa Bacolod iba nga nga priso ginapagawa lagi na pusasal para makaklo man hangin kay kung oras sa mag-burn out abaw daw open tanas sa sulod sa police station para na ko ng police station mo lapad to ko ng police station mo gamay katulad sa station number 7 manginamos kay Blacksorex bisan pag sika mo kag pagtulog mo hindi ka nakatulog tadlong ang tulog mo kisa tindog pa tungod sa kadamuon sang priso Action Rex. Yan mo na ito report ay balot ako na ang mga action sila sa Pro 6 dira sa bahin sa BGMP Regional Office 6. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Pagmalal report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Sige, sa mga kaaksyon
Way pang Iloilo ta. Way pa kay daw lang alang patusla. Sige. Magkabulig sa constipation. Ara ng aton sining tayap broadcast ang aton sining counterpart sa sudad sang Iloilo, si Aksyon na Mario Hilonggo sa Aksyon no Radyo Iloilo. Aksyon Mar, mayong hapon. Nakabawi ka? Oh, welcome Bacolod. Welcome Iloilo, may nga po Aksyon Mar ba? Oo gayo home gid ko kayang daw ka problema gidi sang amon sining presuan diri sa Bacolod kay daw sandwich na ho. Tiga pilar kami da sa BGMP sa regional office kung pwede matagan man ni aksyon kay ang BGMP namon din di na magbaton di ho. Kay gutok man sila kuno kag ambot ko na nung process ini pero ga pilar ng BCPO namon di kay gutok na gid ang mga presuhan di sa amon aksyon Mar. Dali lang bala daw ginalikaw mo ako daw ginaunahan mo gid ako nga ga pamiho-miho ka anay nagdaog yati mo makaligad nga da kaduwa ka mabalda do lagi nalain mo yung istorya ha Abdol. Ati amo ginaya basta daog kuno way kami ka sugid-sugid mo ginapakita lang na kon ano ka sangkad kag masampato ng amon nga timya kun amo na home court noy Siya mo ganina kay do siling ko do anay nga nakaabante ka 20 daw si kakwan ka daw ginakalipatan mo na ang imo nga kapirdihan nagligad to daw ay mo gid ginabatyag Abdol. Ati isa pa man lang kami kabawi ho sa nason ni mabawi pagid kami sa game 4 kay amon gihapon home court 20 subong dason nimo onta na 30 daw sigurado mo ang bula Abdol ba pero by the way ano tong ginareklamo mo? Ano tong parte sa BGMP nyo da, Abdol? Ate, siling ko kung mapalabot mo da sa BGMP Regional Office namon da ho or ninyo dira, gutok diri presuhan namon sa Bacolod. Amo tong bagulang report ni Aksyon Eric Magbanwa, ga problema ang mga kapulisan namon di kay ang detention facility sa mga police stations tama na kagutok. Makumo may presuhan nga sa kagagmay lang sobra 60 ang preso di kay hindi magbato ng BGMP diri sa Bacolod kag Bacolod lang actually handumanan kag barangay Takuling BGMP hindi sila magbalato na kay basi kuno kun magka-COVID naman o kung may balatian lang preso sa BCPO nga tuman ang kadamo Aksyon Mar. Di mga ano na sila napailanan na sila sa kaso kag subject na sila sa i-remit sa BGMP, Abdol? Oo, inog-remit na ni sa BGMP. Ang problema lang kaya hindi magbato ng BGMP according sa report sa mga police stations namon diri sa Bacolod, Dol. Ay, nano ina. Pero may mga court order na nga i-remit sa BGMP, ha? Ang BGMP among di magbaton, Abdol?
Kumplito na nadol, galing ang problema lang ang pagbaton sang BGMP sa barangay Takuling kag barangay Handumanan kay daw hindi sila magbaton yan nanuning galatabo alang pangbuyan ni namon di sa presuhan namon ni kay napangfailan na ni kaso ho. Anong kalabanan niya kaso na kay isip abi nato na buwas para nga pakimpuhan ta kay mangkoton tabi ang taga Bureau of Jail Management and Penology Regional Office partidera kay si concern na kung nagaginutok na baw hindi ayhan nga kung gaginutok na ang prisuan da kung may idakpon may madakpan pa idasok sa prisuan nyo da dugang gutok Abdol. Amo gidi gutok gid subong sininoy mga drugs na ding kaso, drugs kag iban pa mga kaso. Daw amo ning damo-damo di nga mga personalidad nga nagapangatubang sa amon diho. Di kinanglan maaksyonan nina sang BGMP Regional Office kung ano ni nila. Basi siling kugutok man tong facility bla nila kag hindi man ti din ni namo ni panglawig ni sila, Dol. Alang-alang nyo man na panglawig na sa Capitol Lagon nyo da, kundi gani panglawig nyo da sa Bacolod City Plaza nyo. Anyway, timbuas, tingwaan ta nga madala para sa benepisyo nyo da, ma-set talis ang interview sa taga Bureau of Jail Management and Penology. Madan mo, amo ta ka na yakalab nga daan, Abdol? Ati mas mayo gidi kung namo sinang himuon ta sa imo dra sa buwas dola. Basi kung makapakigangot ta sa BGMP, dalihog man ta. Dol, kay daw ka problema gidi sa aton. Pero ti, nano ning ginakalimtan mo ning hold up to sa Kalinog Municipal Police Stations. To nano na ang ginhimo ni Captain Dahi de Lima to sa hold up sa Western Union. Dako-dako itong money ang nakuha nila, Dol? Bagugid lang or sinigid lang nga udto na interview namon di ang hepe si Police Captain Daji de Lima ang hepe sa Kalinog Municipal Police Station. Natabo ni sang Sabado ang hold up mga 1.5 million ang nakuha sa Western Union Kalinog branch. Pero na-identify naman ang mga suspitsado ang mga witnesses naka-execute naman sa affidavit kag positively identify ang ang suspect, duwaning suspect. May mga kaso man mga suspect, mga involved sa una ni sa pagpangawat, may mga small time kaso sa hold up, may illegal drugs kag man dakpan si illegal drugs sa Abdol. Grabe man da, no? Tiway pa na sila mapang-mensionar na napailan na sila kaso, Dol? Away pa, ginapreparar pa ng subong ang kaso, kaya inati pinamangkot sa si Police Captain Daji de Lima, kung bala pwede, abi malawag ni ang mga suspect. So, nagapangabay siya, hindi lang anay, kasi ginatapos-tapos ang mga papeles, parte sa natabo ni nga insidente. Pero identify na nakilala na ni mga suspitsado, may mga involvement sa una kag kaina klaro man sang ICPO director nga wala kami diya sang mga organized crime group mga kun may mga ara nagkalabilin sa una si ang iban na priso naman kag mga siling abi nga bago nga organized crime group nga nagapang-hold up wala Adol. Ati saligta na sa aton sini nga mga kapulisan dala sa banwasang Makalinog ho ako nano ang matigayon nila drang investigation kag mapasaka ng kaso kag madakpan ning mga suspect ni dalagid to nila 1.7 million Dol. 1.5 lang 1.560 something ang nataban to sa duwa ka mga suspitsado to. Isa ang backup, isa ang nagsulod to sa tiller, no? Kay isa man lang abi ang empleyada nga nag-duty kon weekend. So, why mas na sang gwardiya, isang to ka masubo kay why pag isang CCTV nga nag-record la, may dako ginang tsansa ang paghahimo sa krimen. Pero na may nakuha nga mga witnesses kag positively identified ng suspect according kay Police Captain de Lima. Pero ang pinakamasadya din nga balita, Abdol, abi mo ko na no, ang police ba niyo si Police Corporal Virgilio Rojo Jr.
Aside sa ICTO, kita mo siguro ang iyang video nga kapalang latas sa talamnan at adol mo daw sa ano lang lagdon ka sa mga operative. Ready ang bulangan sa barangay Kagbang, uton sa weekend. Grabe dalaga din ano man ang ginalagas ang iyang nga dalagan, ginapang latas yung katalamnanan kag kahon na abdol mo. Grabe man tong pulis, no? Kita ko to sa isa ka video clips dira nga baho gapang asa iyati nadakpan ni siya si Roho. Ay do na preso gani subong sa Oton Police Station. Assign siya sa English office sa General Services office nila si ginapadaan na to sang investigador subong gina-investigar na laban-laban ang sintensya sa iyan i-relieve bala ni sa pwesto sa iyang present assignment assigned sa Regional Holding and Accounting Unit sa Artihaw sa Campo Delgado, Abdol. Ati amo gid man ang iyang kaladtuan da ti nga nagpanahor pa siya no lantaw yang hindi pwede da nagkadto pa sa bulangan. Ay oo, kung may pareho lang na sa iya daw kanami gid ang balon nga pareho lang sila, no? Galagid diri sa amon daw wala gid kami pareho na kay mga pulis namon di butanan dia dol. Oo kita mo kung magambal ka nga butanan, kita mo ang mga plate ganida sang taklog sang PLDT ginakawat na kundi tama ka butanan Abdol. Amo gani. Ayo gid daw makayuhom ko sa obra mo kabutanan gid ya kita mo permi lang kawatan, permi lang may malansihan sang problema. By the way, report ko sa imo may duha di ka tawo nga nagdruhay man ho. Tinero yaman ang upod ya sa team building ni nila kuno sa syudad sang Sipalay sa tung Sabado sang gabi ho. Patay man ni ang duha. Isa diriti do bodyguard ni sang isa ka persona pero gina-imbestigahan pa man ni sang Sipalay PNP natabo ni sa Campo Kino Resort sa Barangay 4 sa syudad sang Sipalay sa tung Sabado nga si Fernando Silanga 46 anyos taga Lower Bicutan syudad sang Taguig sa Metro Manila kagari Labrador taga Barangay Maaone ati nagduhay ni sila nga duwa pareho sila nga patay na kuha ning balang 45 kag 9mm pistol nga mga bala pero ang mga lawas ni way magka-recover amot ni nagkadto ba sinagunagwa sa resort Bladol? Ay nano na nagmato-mato pero ano nang mga nag-truhay na mga bodyguard Abdol? Bodyguard guro ning duha ni kay hindi man ni security agency mo do company ini ambot kun nanong klase sang nature sang obra ni nila nga may mga armas sila kay hindi makuhaan pa ang tag-iya sini sang agency kon bala mga bodyguard ning duwa nga taga Bikutan nga si Fernando Silanga kag Gary Labrador di pa may baluan kay actually ang pulis nagpangusisa pa apisar nga ginpapundo sang Kawayan PNP ang mga upod sini sadtong Sabado sang gabi mismo nagwa sila sa resort kay Biyernes sila nag-in pagka Sabado na disgrasya ini kay daw hasta pa ni Domingo kunong ilang team building ni mo tinapuli sa hindi magklamo dol. Ay nano na abi ko na gani kay team building na kun mayong itistos na sa team building na tapos doon sila yan nag-drawhigh sila Abdol. Mugid ti lunsay ni nagkalamatay ang pamangkot lang dire kung bala di ng mga armas nila sini kag ang boss nila but tumantunong boss nila daw ay man makita ni daw laban sa tugalpo ning kaso magamo ni tumantunong boss nilang tabuana tigaling way manta sa makuhang information ambot na nung ginalipod-lipod man sang kapulisan parte sinia galing kay daw kadami pagaling kay oras ko daw gasinyas ng akon nga kwandihong partner dol pabungol-bunguli lang na imong partner na nato relax ka lang da kay wakal pa ko di Abdol.
Gani man, siling ko relax bala na. Nga time out na. Di wala tami mo, Dol. Ate, sige may ibilin kasi kilala mo din. Daw sila nga, doon hitlaw na gina ko kay Aksyon Rex. Daway kay kono sang pamilin bilin siya de, Abdon. Ang mahambal ko lang Dol nga magpa-injection siya kay kabudlay ko hindi magpa-injection bla para sa imo, Dol. Ate, sige makalabot ka pa mati gito subong. Sige salamat gid, Abdol. Salamat gid, Dol. Thank you gid. Salamat gid. Nangalan ako sa tiyempo. Hindi ko na napag-ibalik sa imo Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 28 ng aton oras. Bao ka lang alangid ko sa tiyempo. Bao, mo gining aton siling kapalaran. Lang-alang na ta sa tiyempo. Daligid lang kay matag tanay commercials. Mga kaaksyon, daligid lang. Standby. Ang pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-COVID. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso. Alang-alang na ta sa tiyempo ba gusto ko pa tanig nga magpangalagad sa inyo galing kay ang oras anta hindi na magtugot pa. Okay, sige, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dirigi Lamang Manugay. Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod. O sige, kita-kits kita buwas ha. Standby sa This Is My Life. Upod kay Aksyon, ang defensor. Ako naman ang inyo sini ka-Aksyon sa kanginan. Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu,